Hello semua subscriber YouTube channel Pangau Libau. Betemu baru kita enggau aku nya Tuan Raja tauka Bujang Pegari ya ke ngempuru ruai Pangau Libau. Nyadi, ke sekali tu aku mai kitai ninga siti cerita ti lain ari lain. Au, enda sebaka enggau cerita ke bukai. Aku um rindu sereta munyi ku aku tadi taja pan uhh cerita tu dikunsi ke enggau aku uhh iya tadi nulis iya secara ringkas tang aku napis iya baru enggau meri iya manah agi beri ku panjai agi lalu tambah ka ku garam bicing gula iya dia baka nya. Nyadi aku bisi nerima siti cerita bekaul enggau ibu kitai tu uhh isi bekaul enggau orang indu ti diasuh antu nganyam tauka ngaga buah ke bisi ba pua kumbu tauka bisi ba anyam tikai kitai Iban lalu buah nya enda tau digaga orang sengapa kelimpah orang nya dipilih antu. Nya nya tu iya au. Nyadi terima kasih ngagai nuan ibu taja pen iya angai ditemu kita nama tang nya tadi iya manah ati deka bekunsi enggau semua kitai cherita ti udah kala nyadi ba iya. Aram aku meh kitai ninga cherita Nabau Betekam. Nyadi, nyerita tu bekaul enggau siku indu ke tau ngebat sereta landik ba macham pengawa jari. Endang sigi gaya indu kitai Iban kelia ga nya neh wai. Pama nya tadi nuan ti nuan indu kelia nuan mesti uhh lanchat ba jari, pandai ba jari ba nya tadi au. Reti iya tadi pandai berapi, pandai gawa, pandai bumai nya tadi, nemu beranyam, nemu betenun nya tadi au. Nya dikumbai kitai pandai ba pengawa jari. Nyadi maya nya menti benung kiruh iya wai ngebat pua kumbu. Nyadi penama buah ke dikebat inya tadi ke dikumbai kitai buah pintu remang. Siti ari buah ti pedis ke dikebat enti nadai mimpi ditulung sida kumang. Aaa nyau pemua-mua sika ngebat tadi deh dia enda mukai-mukai nyau berasai ngantuk lalu nguap. Pemuas ke duduk dugau-dugau sambil jari ke kachau tadi ngebat kain nya tadi deh. Dia menti pan lalu ngeleka kebat inya dulu. Iya pan lalu ngali kediri ba alai ke ngebat nya dia tadi deh. Nyangka nya mata tudah tuai enda tat ke agi meh nya tadi deh. Ko iya empu jerita tu nusi ngagai aku deh. Umur menti maya tu bebenung iya ka berangkat dara meh nya tadi au bebenung iya lanjau raya. Baka indu kelia sigi maya iya umbas iya belaki alai nya tadi au. Dia enda berasai mata iya pan lalu telelap. Enda lama udah nya dia ita bisi kenyap ah. Dalam mimpi menti maya nya wai. Menti ita bisi meda siku indai tuai orang ti enda dikelala iya. Datai lalu ngeduduk kediri ngimbai ke benung ngebat ba ruai nya dia. Dipeda menti dalam mimpi nya dia indai tuai nya pan lalu bejaku. Oh ai. Manah bendar utai digaga nuan tu. Ti pia, kira ke udah tau, ulih nuan ngambi buah nabau betegam ba ika din suna din tu. Nyadi, lebuh maya nuan ke ngambi buah nabau betegam nya ila, upah iya enda tau enda tajau bujang siti, duku sebilah, pinggai sesingkap enggau duit sepuluh ringgit. Pia ku dituai nya bejaku wai. Madah ngagi menti reti utai ke dibai tauka upah dikena iya ngambi buah nabau betegam nya deh. Aaa dia meh menti penalu dani iya. Peda iya hari pun nyau sigi udah ngelemai. Iya penalu nyau ga mulai diri ke bilik kin lalu bebela bintu ke utai ba dapur din. Tengah hari pegila baka nya ga tudah menti tu tadi lebuh maya ke benung ngebat beruai dia deh. Dia lalu ngasai ke mata iya ngantuk baru iya penalu ngali kediri baru ga. Peda enda lama udah nya wai bulih mimpi ti sebaka baru ga enggau mimpi iya kemari. Tan nadai berubah sama sebaka munyi ke dipadah kena tuai nya dalam mimpi iya dulu ge ari nya. Hari ketiga dia menti pun sama mega mimpi baru. Meda tiga hari beturut-turut menti mimpi baka nya dia iya pen lalu bejaku kediri. Kada meh aku tu ulih ngambi buah nabau betegam nya ila. Buah nya tinggi amai sereta pedih amai ka digaga. Pia ku menti bejaku kediri wai iya sigi gaya iya sida ke indu ti ngebat kain deh ukai nyetok ngebat ka kain sanga ukai nyetok ngebat buah kain sengapa sida iya ti nadai bulih mimpi dasuh orang panggau ngambi buah ke tinggi laban nangi enggai ke sida iya alah ayu deh ke nya ke nya tadi au. Oh wai ni kita ke bala ibu-ibu ulih indai orang ke bisi ninga cherita aku tu nang ngira kita ini orang kini. Ampit kita meda eh ampit kita enggau pengawa ngebat kain tu suba wai ngebat pua kumbu. Iya dijangka-jangka aku kemaya hari diatu bisi-bisi pan sida ke indu nemu ngebat kain baka kelia. Engka nyau jarang meh. Nya pia iya wai pelaba ku aku ke aku tu. Ba menua kami nadai agi pengawa tuai ini kami nya suba nyudah mati ga nya ini kami nya nemu meh suba ngebat ke tim nya pa kumbu rindu di meda ba enti ba bilik besai ke dim. Dia deh menti pan lalu ngangau ke apai iya benung ke kachau ngerawat rutan ke kena apai iya mingkai mua raga ba ujung bilik din deh. Ninga anak iya menti te baka ke bisi ngangau ke iya dia apai pan lalu ngeleka ke utai pegai ne tadi. Datai apai ba dapur dia dia lalu nanya anak iya ari mua pintu ujung bilik nya. Lapa endu nama utai? Pia ku apai Menti nanya Menti ke benung duduk ba dapur dia sambil nunga ai kopi enggau roti deh. Endai. Duduk ditu dulu meh dik apai. Nadai meh aku nyika bejaku enggau dik degi-degi ba dia. Tu ditu ai kopi tu udah digaga aku tu. Ditu nuan duduk apai. Pia ku menti wai bejaku meda pia apai apan lalu masu jari iya limpang enda lama masu jari kamah da balut sepur utan ke diraut ne tadi deh. Aaa pengudah apai duduk jenuh dia menti pan lalu nusi ke apai iya mimpi iya tiga hari bejarit tu ke udah. Nyadi menti enda tau enda mesti ngambi buah nabau betegam nya ngagai ngagai aka iya ensuna ba iya din. Lalu menti mega madahka nama upah ti dikena iya deka ngambi buah nabau betegam nya ngagai apai ngagai aka iya kin. Ninga utai tusi menti nya nyemetak amai dia apai penalu bejaku. Emm laban ba mimpi nuan nya enta udah nyemetak sereta udah dipadah kindai tuai nya terang memagang nama utai ka dibai tua kin. Nadai kebuah ga aku enda ngulu ke nuan da endu ngambi buah nabau tegam nya. Au meh enti pia anak legi aku nyedia ke semua utai padah ke tuai nya ba dalam mimpi nuan nya. Nyadi laban tua tu minta buah ti tinggi ba kitai Iban. Nya alai tua mesti ngena piring lapan sekali perungu dibai tukin kira kena pengangkat buah nya ari bilik ika nuan sunai ila. Pia ku apai iya bejaku wai madah ngagai menti. Menti mina ngauk ke apai aja. Iya perlu nyediaka semua rengka ke dikena miring lalu apai mega nyediaka tajau bujang, duku sereta pinggai singkap meh nya tadi au enggau duit sepuluh ringgit. Nyadi semua utai nya disimpan apai dalam raga lalu dibap apai enggau kain ke bechurak mirah mansau ba atas. Tembu nyediaka utai nya dia apai pen lalu berengkah nengkira piring ke dibai seduai ngambi buah nabau tegam nya. Nyadi semua enggai ke kita saru deh. Buah nabau betegam ke diasuh indai tuai orang ke dambi menti ba ensuna din iya nya siti tikai ti udah tembu dianyam ika iya tauka ibu iya ibu iya ensuna. Nyadi utai ti asuh indai tuai orang nya digaga menti dalam mimpi utai baka nya tadi nitihka buah ke udah diberi nitihka buah ke udah tembu digaga ensuna nya tadi deh. Aa tembu meh semua utai disedia ke seduai menyanak dia seduai pan lalu belabuh deka berangkat ari rumah nya lalu ngelawa rumah sida ika menti ke benama Ensuna nya. Jam maya nya nyau kira iya udah ngalih ngagai pukul satu lemai pia meh sereta seduai pansut ari mua kaki lima sida menti dia seduai lalu nurun nengah tangga lalu terengkah ke ba tanah mua tengah laman nya dia. Diar enda mukai-mukai wai, ari ke benun terang bebendang panchar panas bisa maya nya. Pan lalu bebali petang lalu guntur langit lalu meletup munyi mechah ke langit din. Peda enda lama ulih nya ari pan lalu ujan nyala. Nyi. Ujan nyala semina enda lama aja lalu tangkan ke enggau ujan amai-amai laban ke mua hari maya nya petang tegayam deh. Dia menti lalu nya apai ah. Kati ke beketu apai. Terus ketua pengawa tua tu sekali kena nyadi. Nama ari tu nyau kudi da apai. Bisi endar pengirau ati aku tu legi enti tu nengah babas nengah kampung buang nyakin legi. Pia ku menti nanya apai wai dia apai perlu nyaut. Endu tua enda ulih nyakal pemutus mimpi nuan ke udah tiga hari bejarit tu endu. Semua utai udah sedia ketua memagang pia mega piring udah dipegai nuan. Nya alai, laban tua udah selabuh bedanji deka ngambi utai nya sehari tu, nama-nama aja pan penguji tua anang surut, anang peduli. Asal meh tua datai ba din legi. Enggai ke tua puntan legi mali ke orang tuai pema kitai udah ngaga piring tang meh alu enda nyadi enggai ke orang panggau nganu nangi ke utai tau mulai ke pemedis ngagi tua empu kelebih-lebih agi ngagi nuan tu. Pia ku apai bejaku ai menti enda munyi iya semina ngau ke apai aja. Ati menti chukup iran laban tadi tak manah bendar gari terang bebendang panchar mata panas nya deh tang diatu nyau ngenyit bebali ujan lalu kudi seduai mapai nadai jalai bukai enggai enda enggai pejalai mesti diteruska. Bah aram meh endu nuan dulu ketua mai piring nya lalu aku entudi ketua mai barang ke udah sedia ke tu. Pia ke pai menti weh bejaku ninga pia menti pen lalu mupuk bejalai dulu ke seduai sambil megai piring dibap enggau kain churak mirah mansau lalu apai iya entudi ari belakang. Aaa bejalai meh seduai menyanak betunda udi besari sari nya ngelaban ujan mati idup sigi enda surut pia ku nya tadi au. Nyadi menua ke ka dilawa seduai menyanak tu tadi iya nya ba menua Nanga Mela din. Nyadi ka iya ensuna tu belaki enggau Pengulu Langga. Aa nya ke tadi au nyau mua mua seduai ke bejalai dia deh menti seduai apai pen lalu nuntung ke ba kaki tangga pengulu langga seduai ka iya menti ke benama ensuna nya tadi. Jam maya nya enti dikalih ngagai jam kitai kemaya hari diatu nya kira kira iya pukul lima lemai baka nya nya tadi au. Sereta seduai datai ba rumah pengulu langga dia. Dia tetap bedau sempat ga seduai nyapa penyadi rumah sida Pengulu Langga. Dia ika iya menti ke benama Ensuna nya nyapa ari pela tangga ba kaki lima din laban ke bisi meda seduai datai. Apu adi menti seduai aya. Iya lapa ke pengawa seduai nyu jempuk ngeraya-raya nya bah. Jampat ke niki kitu seduai. Pia ku Ensuna nyapa ari pala tangga din duai. Ninga pia seduai pan lalu sama niki udah entadi dia Ensuna lalu mai seduai tama ke bilik lalu meri seduai gari kena begari laban ke udah jempuk entadi deh. Seraya ke nganti seduai ngerangkai ke tubuh diri dia Ensuna lalu begoi-goi berapi laban ke bisi meda temuai datai maya nya deh. Aaa nama deh hari penyu malam utai dipanduk pan udah ga mansau memagang. Apai menti duduk beruai din laban ke bala tadi nyau bisi datai sama enggau pengulu kati nya langga nya nunga iya ba ruai dia deh. Pia mega menti tembu ke begari tadi lalu nyau nulung ika iya seguna ba dapur din bintu ke utai. Aaa peda enda lama udah nya orang indu pan lalu ngumbai ngangau makai ari bilik nin. Enggau makai meh sida iya sambil ke berandau ke mayuh macham utai. Udah tembu makai dia sida pan lalu duduk ba bilik besai. Seraya ke ngetat kediri udah kenyang lalu seraya ke nganti mata teka tinduk nya deh. Nyadi lebuh maya ke betunga bilik besai tadi dia Enzuna lalu ngauk tuak dalam tajau lalu diri ke iya ngagai kitil mit. Dia iya pan lalu bela nyadung sida iya empat nya sama bela betunga bilik besai dia magang deh. Endang sigi adat kitai Iban ke nya neh wai enti maya betunga baka nya sigi bisi aja utai ditunga. Nyau mudah terenah memagang sida entadi dia baru Suna nanya ke pejalai seduai menyanak. Ninga pia dia apai menti lalu nyaun. Emm pejalai kami duai endu menti tu kitu iya nya. Ukai pejalai ngapa ukai mega pejalai tusah. Tang endu menti lebuh maya iya ke ngebat ba ruai tiga hari bejurut tu udah. Dia iya ngasai kediri nyu ngantuk belama. Lebuh maya iya ke ngali kediri lelap enda lama tadi sekumbang tiga hari tu nyu bejarit mimpi bisi meda siku indai tuai orang datai lalu madah ngasuh iya ngagi nuan kitu enda tau enda enda. Minta ba nuan buah nabau betegam. Kati indu ensuna, amai bisi kini nuan udah kala nganyam tikai buah nabau tekam nya kini. Pia ku apai menti wai bejaku nanya ensuna entari nyadi menti enda memunyi. Laban sigi arap ke apai bejaku ngulih ke apai nemu agi deh. Nyadi buah nabau tegam tu wai semua enggai ke kita enda nemu siti ari buah pua kumbu tauka buah tikai anyam sida ke indu. Lalu orang ti tau ngebat tauka nganyam buah nabau tegam tu iya nya ukai indu sengapa am ti kita nadai mimpi tadi deh. Enti laban enti orang bedau bisi mimpi tu lalu tumbuh deka nguji ngebat tauka nganyam uhh tikai ngaga buah nabau tegam tu tadi. Iya jena dia enti dinding bulu nuan enda kering lalu ngujung ke nuan deka alah ayu. Ti sesilap ari bulan lalu lanjur tekala nya nuan. Laban nama? Laban buah nya tinggi enda tau digaga sengapa-sengapa. Nya ita diau. Ninga utai tusi apai menti tadi dia den suna enda lama enda memunyi. Penyai sintak seput iya wai. Iya chukup enda nyangka sekali menti seduai apai tau nemu iya bisi kala udah nganyam buah nabau tegam. Laban enda semua orang nemu ngebat tauka nganyam buah nya deh enti ukai dipilih ari antu ari mimpi. Dian suna perlu malik ngagai endu menti. Beruntung amai nuan endu menti laban udah dipilih orang panggau enggau udah mega tau ngebat buah nabau tegam. Aku lebuh maya agi biak suba agi suah rindu ngebat ati diri baka ngenuan nya meh. Pan bisi bulih mimpi sebaka enggau nuan nya bejarit tiga hari tiga malam mimpi baka nya. Laban ke sigi udah pilih orang panggau nya kebuah lebuh maya aku nganyam buah nyabau betegam suba deh. Nadai entu kati ne nya penanggul medis siga ga maya nya deh. Nadai entu beleman tumbuh lalu nyadi danyam ku suba laban ke sigi udah padah ka antu deh. Au meh enti pia, aku enggai ga nyadi enda meri nuan laban nuan ga minta lalu dasuh antu datai kitu nyau nyauh nya enda ga aku ngelebu nuan tu. Anang guai, aku ngambi ke nuan dulu. Pia ku Ensuna bejaku wai. Iya parlu angkat lalu niki ke sadau kin enda lama udah nya Ensuna perlu datai ari sadau din lalu duduk ngimbai menti dia. Sebedau Ensuna nyua ke tikai entadi deh dia menti lalu Dulu iya nyuaka piring lapan enggau nyuaka semua upah ke dipadahka entu dalam mimpi nya. Udah semua upah nya suaka menti ngagai Ensuna, dia baru Ensuna nya nyuaka menti tikai ke udah dianyam nya tadi. Dia tikai ke bebuah nabau tekam tadi lalu disimpan menti dalam raga ke dikena apai iya mai upah siang hari tadi nya deh. Aaa malam nya pan nyau senyau pengawa sida sebuat nya udah ga tembu lalu sida pan sama bela berandau ati diri aja. Nyadi pagi siti, dia menti seduai apai pan lalu madahka diri deka mulaika diri ngagai menua seduai kin baru. Ninga pia, Ensuna enggau laki ke benama Pengulu Langga tadi enda ga ngetanka seduai. Tembu makai pagi, dia seduai dibekalka Ensuna asi enggau lauk sereta ai ami ke bisi dikena seduai ngetu sebelah rantau jalai deh. Nya ke nyata deh. Aaa seduai ke pulai sehari nya pan baka ke mansang suba. Ngelaban ujan belabuh ari rumah Pengulu Langga nya nyentuk ke datai ba rumah sida Kapit din. Datai seduai ba rumah sida iya empu dia menti enggau apai apan lalu ngaga piring sekali lapan baru ga lalu dibiau ngena manuk labang lalu dienselan ngena manuk nya tadi. Udah tembu miring ke tikai nya baru menti niki ke sadau kin lalu nyimpan tikai nya ba peninduk semak peninduk iya din ba bilik peninduk iya. Sepengelama tiga bulan ke udah nya, Menti pan lalu nadai ngetu-ngetu iya nganyam nunda tikai ke udah tembu ke digaga Ika Insunan tadi ke bebuah nabau tekam tadi deh. Lalu nunda tauka bechunto buah ke udah digaga Ika Insunan tadi deh. Ambis meh nyau ke tiga bulan tikai ke dianyam Menti pan lalu tembu ga. Dia seduai mapai pan miring ke tikai nya baru ngena piring lapan. Udah tembu dia Menti nyua ke apai tikai Ibu Insunan tadi. Lalu ngasuh apai iya mulai ke tikai nya ngagai ensuna kin baru. Apai menti ke nganyun tikai nya pulai kin baru tadi sama baka seduai ke mansang suba ngelaban ujan mansang ngelaban ujan pulai menya tadi au. Pemulai apai menti ari nganyun tikai ensuna tadi dia apai menti wai tak bisi mimpi malam nya. Iya ke mimpi nya tadi diasuh orang Panggau natau enda begawai nanga langit. Aa nama deh begawai meh sida apai menti tu tadi laban nitih ke mimpi sida ke begawai tu suba wai ba rumah panjai Kapit din iya nya tujuh hari tujuh malam baru ambis. Lebuh maya sida ke begawai tu suba deh wai ngai ngetu ngetu siang hari nya ujan nya nyala kena belama lama nya deh meda pia bala ke ba ruai nyau berasai takut laban kasar hari nya hari ke ujan nyala enda ngetu ngetu deh. Dia apai menti tu tadi deh wai laban kena nyamai ati meda utai ke nyelai nyadi baka nya. Dia iya pan lalu niki tulang perabung ke atas ke atas atap kin. Datai ba atas atap din tadi iya palu manjung tujuh kali. Dinga ke wai munyi panjung apai menti nyu talu-talu munyi tawak ke dipalu sema ku jaku. Tembu iya manjung nya tadi dia iya pan lalu nikau sereta nabur ke beras kuning ba atas atap din. Udah nya tadi baru iya nurun tanju ke baru. Tak baru datai ba tanju nya tadi tu wai ari atas atap uhh atas atap nya tadi sepi ku sida ari rumah sida meh nya wai. Nyau berenyang. Semua bala ke bisi beruai betanju ba bilik nadai engkeretik memagang asai ke utai ti nyelai nyadi baka nya. Meda pia pengawa lalu diteruska sida iya enggai ke hari nyau majak lenyau selenyau deh. Legi enti hari nyau majak lemai selemai pedih ka ngaga pengawa ke nya nya tadi au. Tembu meh pengawa miring apa nama semua dia babi penelu mati ga dibunuh. Udah babi mati nya tadi baru ujan nyala nya ngetu bekeberai labuh ari pintu langit nyin. Nya peda kita penyelai bala peninga. Sida ketua tuai sigi nemu nama kebuah rumah kati nya berenyang enda lama nya tadi tang sida enggai mayuh jaku. Buah nabau betekam nya mesti ka diintu disambut diintu enggau piring. Enti enda pegawai ke baka nya iya tau bendar mulai ke pemedis ngagai sida serumah suah agi disebut kitai. Rumah nya deka angat. Baka nya ke nya tadi au. Beberapa taun udah nya, dia sida menti sebilik penyu enda agi diau ba rumah panjai. Tang meh tadi laban ke dibai pemansang arus dunya diatu sida menti sebilik sida menti sebilik penyu mindah diau ba negeri. Menti sekumbang ke nyu diau udah diau ba negeri nyu nadai agi nganyam tikai. Iya ke mindah ari menua lalu diau ba negeri ba Miri ditu Lebuh maya nya agi dara suba nya nyentuk ke iya diatu udah belaki, udah mega bisi anak lalu pia mega udah mega bisi uchu nya. Kebuah ke nadai nganyam tikai baka iya ke berumah panjai suba laban ba negeri nya pedis deka ngiga bemban dikena beranyam ukai baka ba menua baka nya ke nya tadi. Nyadi lebuh maya ke mindah ngagai negeri suba deh. Dia deh tikai ke udah tembu dianyam meh nya ke bebuah nabau betekam tadi enda tinggal nya dibai iya ke negeri kitu nya suba. Tang diatu sida menti tu ku iya nusi ngagai aku deh madah kediri udah ngeleka pengarap lama kitai Iban lalu udah mega megai pengarap baru iya nya sembayang tauka dikumbai kitai Kristian. Nyadi bisi sekali lebuh menti tu benung ngenyun uchu iya maya tengah hari nya deh dia iya ngasaika diri ngantuk. Dia pan lalu ngali kediri ngimbai nyun uchu iya nya tadi. Tak baru lelap ku iya nya tadi dia iya ngasaika diri bisi kenyap ah. Nyadi ba kenyap nya dia iya bisi meda siku lelaki. Sei laki nya wai sereta sigat lalu mansang nuju iya. Iya lalu enda bebah laki ne tadi lalu ninggang iya benung ke tinduk ne tadi. Dipeda menti dalam mimpi nya. Ju kena alah, ju kena alah laki ke ninggang tadi. Nyu mu muas ke tinggang laki tadi dia nyu ngasai diri empu ka luput. Aaa tang bedau sempat tudah tuai luput dalam mimpi tadi dia lalu dani laban ninga uchu ke benung nyabak dalam nyut nya tadi. Keterubah bulih mimpi nya tadi nadai iya ibuh endar laban nya semina mimpi di siang hari aja ku ati iya deh. Tang meh enda lama udah nya bisi baru iya ke nya bekenya. Nyadi utai tu tadi wai ukai sekali dua menti ke mimpi. Dia deh maya udah chukup bulan iya lalu mimpi meda laki nya datai lalu ninggang iya. Ko menti nusi ngagai aku empai lama tiga taun beturut turut iya bulih mimpi baka nya nya ii che. Nyadi pemu muas iya dia baru menti nemu nama kebuah ka memimpi baka nya. Iya nyu teringat kediri laban iya nyu nadai agi miring ke tikai ke bisi buah nabau betekam tadi sekumbang iya ke udah megai pengarap baru diatu. Iya enda nemu ngintu nya laban apai enggau indai iya udah nadai agi ba dunya tu nya meh nadai diintu agi. Meda pia tikai ne tadi peneka dibuai menti laban nya ke ngachau ku iya deh. Pia mega tikai nya ngasuh iya selalu tinduk malam remban belama. Tang sayau ga ti tikai nya dibuai ku ati iya. Manah agi beri ngagai madi laki iya ke agi megai pengarap lama. Pia ku menti bejaku kediri wai. Ari siti, tikai enti pan lalu diambi sereta diibun dijaga lalu diintu madi laki iya. Siti tikai ke bebuah nabau tekam diempu madi laki iya lalu siti da agi tikai ke bebuah nabau beranggal dibai madi iya pulai ke Batang Mandai kin. Nya. Nyadi wai semua or enti kita bisi nemu orang ke kati nya bala ibu bala nini indai tu ke landik nganyam pua kumbu sebedau sida iya nganyam ari buah niki peringkat niki peringkat buah paling tinggi deh tentu sida nya tadi bisi bulih mimpi diasuh orang niki ngagi peringkat uhh buah ke tinggi tinggi nya ke tadi au nyadi uhh ditu kala ke alang alang kitai tu udah bekenang ke pasal mimpi ibu tu ke dasuh orang nganyam buah nabau tekam tadi deh aku. Ngai enda ga aku tu ngerintai nyebut mimit ambi kita nya bela nemu sama ninga. Au, berapa mayuh lalu ni pangkat buah ke tau dianyam lalu buah ke bisi dianyam bala ibu-ibu kitai, bala ini indai, bala ini ini kitai ba puak kumbu. Nya. Nyadi ti kita meda puak kumbu mayuh macham churak ba dia neh bisi antu, bisi anak mit, bisi jelu menya tadi au. Tang semua nya bisi reti sereta bisi nama iya magang au. Nyadi tu aku nyebut ke kitai bagi nama enggau peninggi ringkat dalam pangkat buah puak kumbu. Au, dalam pangkat puak kumbu ke tinggi agi sepuluh macham. Nyadi dalam pangkat buah puak kumbu ke tinggi agi sepuluh macham sida ke bepun ari leka jaku Bali. Au tu au, tu aku nyu ngingat ngingat ke tusi aki ku tu. Mar ga kami nemu kita aki ku nya bisi ba video ke selalu post ku nya kadi mar kami dua aki ku tu sigi sigi kencing keras. Sigi sigi geng keras kami dua aki ku tu. Nyadi baka tu ku ku aki ku nya nusi bisi ga kala madah ngaku aku tu ingin nga lalat enti kita nemu lagi lagi kita keti nama nya metul ke engku au minta ampun ti salah lagi ni kita ke bibu ke indai orang nya kita ke lebih nemu gara aku ne. Pua tinggi pangkat. Kesatu bali begajai. Kedua bali berandau, ketiga bali mensuga, keempat bali sepepat. Kelima, bali kelibut, keenam, bali menyeti, ketujuh, bali tengkebang, lapan, bali belulai, kesemilan, bali berinjan, kesepuluh, bali belumpung, kesebelas, lebur api, 12, kumbu rayung, 13, bandau nulang, 14, kayu betimbau, 15, remang berarat, 16, kumbu muau. 17 remaung batu, 18 sandau liau, 19 buah baya, 20 gajah meram, 21 gerasi, 22 ijuk pumpung. Au, nyadi nya tadi semua nama ke sebut ku nya buah pua kumbu ke tinggi peringkat nya, tinggi pangkat. Nyadi tu aku nyebut kitai nya kati nya buah pua kumbu baruh agi pangkat. Au, satu. Kerak jangkit, dua engkatak, tiga igi nibung, empat orang chayam, lima geramak murung, enam tangkung sepepat, tujuh leku sawa, manang, lapan manang liling, semilan begajai. Lalu sepuluh, pua bebuah enda gambar tu enda tentu tau dikena ke dinding meligai nyangka sekeda petara ngai meda gambar orang ba pua kumbu nya deh. Lalu 11. Anak ampang. Nah, nya tadi au. Semua buah pua kumbu ke bisi dalam nya tadi ke disebut aku ba tinggi peringkat nya tadi dikena dalam pengawa gawai ambi ke banding enti gawai umai dikena nyandi anak padi. Ha ke nya nya tadi au. Nyadi semua buah pua kumbu ke baruh agi peringkat ke sebut ku dudi tu tadi iya nya bansa pua kumbu ke selalu dikena orang besandik ke anak. Ha enda sama iya tadi au bisi bida nya tadi au. Nyadi bala peninga bala semua wai seberai wai din wai ditu ooh panjai amai cherita kitai sekali tu ne pia iya tang aku rindu nusi ke tu laban lama udah aku nganti sereta deka mansik utai tu la last iya tadi bisi ga ibu tu tadi whatsapp aku empai lama nusi kediri ti bisi bepengelandik ba pengawa jari baka tu kelebih lebih agi nganyam tikai ngaga pau kumbu tuchi baka indai ku sekali wai. Indai aku ke madah kita baka nya meh tadi nganyam pua kumbu eh nenu ngebat pua kumbu eh suba ke madah kita iya ke beranyam iya ke ngaga raga ngaga utai penama semua ari akas ne tadi ari bemban tadi ari keti menya kati ke kati ke siti agi nama utai kena kitai uhh segala nya kati aku enda mingat utai nya tadi deh baka nya meh nya tadi au. Ampit magang ku meda indai ku ngaga nya kadi. Pama sebut ke tikai bemban ooh kami sema ku jaku nibuh meli tikai bemban enggau tikai akas kadi. Ooh nyamai amai gali tinduk tikai bemban ti meh tengah hari raya chelap nya kadi enda nemu angat nya. Nyadi kira ke naka tu aja kenang kitai ke sekali tu minta ampun aku ai enti penerang aku tu tadi bisi salah kita meng ngemetul ke au. Betemu kitai ba video ti deka datai udah tu legi udah tu ila kitai bisi cerita mayuh amai cerita au. Kitai. Anang ngirau sekali kita tau laban cherita tu enda putus-putus siku ngesen tu siku ngesen nya siku ngesen tu siku ngesen nya tang kitai ngemansut ka berenggat-renggat tau. Pansut ka aku nitih nitih ke ripih sapa dulu nganjung ke nya ke au tang anak taja pan laun tang tetap deh pansut ka aku. Nyadi. Nya aja cherita ari aku ke sekali tu iya nya Bujang ari Panggau Libau nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja. Anang ninga semua subscribe channel Panggau Libau support channel tu ambi ke majak terus maju awak ke ulih manggai ngagai 100,000 subscriber. Nya ke manah nya ke digiga nya ke dipinta kitai. Nyadi nya aja ari aku nya Bujang ari Panggau Libau anang ninga semua sigat semat selalu. Bye bye.